Báiyain ókkol, añára Rohingya communityr mazé dekí de, becbák manúic uggúa insánoré bicí naforot goré. E manúic íba óilde ki, Dhaktor Aye Maung. E Dhaktor Aye Maung hoódde manúic zennú asé, politician, ibáye akír ki golti goijjé dé? Ibáye Rohingyare ki hóti goijjé dé? Ziyánolla bóliyoré becbák Rohingyaye Dhaktor Aye Maungoré dei nofaré dé yían añára aziya bídiyo ibár mazé sai. Yiánor fisé ki rizon asé dé yían? Becbák Rohingyaye Dhaktor Aye Maungoré koumi politician hoiyóre buzé. Mistake number 1. Báiyain ókkol, añára yián zani de Rohingyar de Mogor bútore ze ekkán mamala fózza cúru óiye, yían óilde Me 2012 mazé óiye de yá. Zeén niki Ramere mazé uggúa maiyafua zulúm goijjá faiyé, Mogor maiyafua. Yárfore maiyafua íbar ilzam Rengumor hodún jamaat olaré bazáiye. Yárfore 12 zon jamaat olaré kotol gorí di félaiyé Mog ókkolé. Yíantu ze sulor mazé musúlmanor de Mogor bútore zettót fózza cúru óiye, é sulor mazé Dhaktor Aye Maunge pablikor mazé hoódde Rohingya hoóde iín hoijja fózzar de dé koum. Ze sulor mazé éilla hálot óiye, é sulor mazé aikká fadde Mondu elakar mazé ze hodún NGO asé, ítara modot goittó sár, é sulor mazé modot goríbolla saádde NGO iínor uore foijjonto fabondi lagail. Tói yíantu lóti Rohingyaye buijjé dé Dhaktor Aye Maunge forók goré dé yían. Rohingyaye eén thaijjé dé Dhaktor Aye Maunge dhairek Rohingyare target gorédde yían. Mistake 2. Yíantu 3 bosór fore, ammotta 2015 mazé, ze sulor mazé Dhaktor Aye Maunge ilekcon gorér, é sulor mazé Dhaktor Aye Maunge hoitó saádde ki Rohingya hoóde ítarattú bút dibar hók nái. Rohingya hoóde iín citizen noó. Tói yíantu Rohingya ókkolé buijjé dé ki síyasíti mamala yián loiyóre Dhaktor Aye Maunge bodda ekkán domki dedde yá. Mistake number 3. Ze sulor mazé 2017 mazé Bormar hókumote Rohingyar uore hámela gorá cúru goijjé, Rohingyar uore etek gorá cúru goijjé, é sulor mazé Dhaktor Aye Maunge yián hoóilde Bormar militariye ze uggúa crackdown operation launch goijjé, yáni Rohingyar uore hámela goijjé, íba decóre sóoñlibálla bóliyoré goijjé dé. É hotá yíanor mazé Dhaktor Aye Maunge tóile Bormar militarire hókumotóre bol diló dé yá. Ze jiníccánoré kintu Rohingya ókkolé báfedde yián koum sáfayi mamala, koum hótom gorédde mamala. É jiníc yíanoré Dhaktor Aye Maunge hoitó saádde ki noó, decóre síkiuriti dibálla bóliyoré gorédde mamala. Mistake number 4. Januari 2018 mazé Dhaktor Aye Maunge Rasidongor mazé uggúa speech de. É speech íbar mazé Dhaktor Aye Maunge hoódde Bormar hókumotór bortawa, Bormar hókumote Briticor zobanar mazé Britic ókkolé zeilla harbar Mog ókkol loiyóre goittó, ehón Bormar hókumote yó Mog ókkol loiyóre éilla gorér. Tói éilla hate speech zettót diyé, naforoti boyan zettót goijjé, Dhaktor Aye Maungoré Bormar hókumote arrest gorí féle. Mistake number 5. 2019 mazé Dhaktor Aye Maungoré 20 bosórolla bóliyoré ziyól mari di féle Bormar hókumote. É sulor mazé ze hodún Mog decóitta asé, ítara hoitó saádde ki Dhaktor Aye Maungoré honó ekkán hosúri sára ziyólor mazé di félaiyé dé yá. Kanun sára, kes sára. Mogor toódde becbák Rohingyaye Dhaktor Aye Maungolla bóliyoré rahám ná dahá, kiyólla Dhaktor Aye Maunge yár age Rohingyalla bóliyoré bicí gollot gollot fáisala ókkol loiyé étolla bóliyoré. Number 6. Ze sulor mazé 2021 mazé Bormar militariye kú goijjé, yáni militarir hókumot ainné Bormar decór mazé, é sulor mazé Dhaktor Aye Maungoré ei di féle. Tói ze sulor mazé Dhaktor Aye Maung neeli aiccé, é sulor mazé óde óde Rohingyar kílaf hotá hoó cúru goijjé. Politicianor mazé ammotta lamibólla bóliyoré. Tói tarfor ammotta ére ze hodún Mog asé, ítaralla bála hotá hoó cúru goijjé. Ze sulor mazé Rohingyar kílaf hotá hoór, é sulor mazé Rohingya ókkolé sábut ó maiggíl. Nombor 7. 2022 adde 25 mazé Dhaktor Aye Maunge Rohingyar ze uggúa right asé, Rohingyar ze ekkán identity asé, ót asé, yíanoré tutúle asé hoiyóre dawa nógoré. Dhaktor Aye Maungor diyán accíl dé Arkanor mazé úde Mogor hókumot tákouk, Mogor hókumote ham gorók, Musúlmane noó. Tóile kissú kissú báiyain ókkol eén naingéré sámma ókkol asé, decór mazé eén hodún politician asé, zen tará hámicá uggúa koum loiyóre ar uggúa koum loiyóre hoijja bazar di hámicá nizor laf tuwa de. Tóile dhaktor Emong ó ódode éilla mikká manúic. Dhaktor Emong hókumotor eén uggúa bála zimmadar ónor fore yó yágguattú ekkán rait accíl dé, Ruáingga uggúa zeilla zati accíl, é zatilla kissú ók hotá hoibar rait accíl, mogor íbaye honóddin Ruáinggalla bóliyoré ók hotá nóho, bólke Ruáinggaré fisé rakíbar kucíc goijjíl, bólke Ruáingga ókkolólla bóliyoré koumi hotá ókkol sáfalai goijjíl. Étolla bóliyoré aijjó foijjonto Ruáingga ókkolé dhaktor Emongoré deéi nofaré. Íba zodi saitó bóli Ruáingga ókkolóre kintu boóut cúbida ókkol di faittó. Mogor nóde kiyá, yágguaye saiyé dé íin musúlman, oinno dórmoola, nizor dórmoola noó. Akser ziyán añára dekír eriya, Bormár hístorir mazé, fura duniyair mazé solodde ekkán torika. Uottú insáníyot hoiyóre lofzó raké, mogor hámaha bútore bútore dórmo saiyóre forók goríyoré ham goré. Ziyán prekthikeli añára kintu deikkíya. Añára Ruáingga zodi musúlman noóitam, naúzubilla min zale, añáráttu kintu hámaha Bormáttu ekká aná foittó ódode Bormár mazé tái faittám, ziín oinno koum duk failé ódode Bormáttu ekkán thoónottú arekkán thoónor mazé zaiyóre luwai tái farer. Zeén néki ehónor thaimor mazé añára Arkanor mazé dekídde, bec bák Mog Mondu elaka aikka fíkka tái nofarer larái zoriya, mogor ítara hoikká zargói, oinno oinno thoónor mazé gólergói, zeén néki Rengum, Mandele, bodda bodda kebithel ókkolor mazé gólergói. Kiyá, ítarattú aijjó foijjonto nizor dórmor than asé dé étolla bóliyoré é hóram nozore ezzonoré ezzone nasar. Mogor añára kella musúlman dé étolla bóliyoré añáráttu arekkán musúlman decór mazé aiyóre sára luwa forer. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.